juz pertama. Di sana dijelaskan fa inna Allah subhanahu idza habba 'abdan ista'mal fil awqatil fadilah bi fadilil a'mal. Sesungguhnya Allah subhanahu wa ta'ala itu apabila Allah cinta karena hambanya, katuju karena hambanya, sayang karena hambanya, tanda-tandanya kayak apa? Ista'malu fil awqatil fadilah bi fadilil a'mal. Maka akan diulah Allah taala hamba tadi beramal, bakal lakuan pada waktu-waktu nang mulia dengan amal-amal mulia. Dzulqa'dah bulan mulia. Bila kita dicintai Allah, bulan ini bagus kelakuan. Tapi sebaliknya, wa idza maqatahu apabila seorang hamba itu dimuari Allah, dimurkai Allah, ista'malu fil awqatil fadilah bi sayyi'il amal. Maka akan dibikin oleh Allah Subhanahu wa taala hamba tadi beramal pada waktu-waktu yang mulia dengan amal-amal yang buruk. Ini kita nah, itu pang kita lah. Mudah-mudahan termasuk hamba yang dicintai Allah, ya kah? Kau bakal lakukan bagus. Kita masalah bakal lakukan bagusnya aman ke depan pertolongan Allah dari depan gawat. Men masalah maksiat kita nih, ya teh ulang pribadi juga banyak benar maksiat. Nah lihat deh guys, tinggal kita aja akan merubah adanya. Nah, kita nih manusia, daripada kalimat nasia yang nasia itu lupa sebenarnya. Mantinya sesuai diberi ngaran insan manusia sumnyal insan menurut ulama dingaranin itu manusia diberi nama itu manusia karena apa? Bikasratil khata' wan nisyan, karena banyaknya salah dan lalai. Wajar benar, tapi tinggal kita hendak bertaubatkah, kadakah hendak bebulinkah, kadakah. Itu aja. Taubat itu kadang kali buka di dalam kitab risalah ke syariah kalau kita hendak bertaubat itu. Di sana dijelaskan syarat taubati hatta tasihha salah satu asya'in. Syarat-syarat taubat sampai taubat itu diterima, hatta tasihha sampai taubat itu diterima, salah satu asya'in, ada 3 perkara yang harus kita gawi. Pertama, an-nadamu 'ala ma 'amila minal mukhalafat. An-nadamu 'ala ma 'amila minal mukhalafat. Pertama tuh menyesal atas semua kelakuan-kelakuan yang menyalahi daripada syariat. Sudah kada sembahyang menyesal, mabuk, judi online, wanita kawitan, wanita nalaki, panampilingan kabine, mancuntan, macam-macam kelakuan. Menyesal dulu pertama menyesal. Nantinya ujar Nabi an-nadamu taubatun. Taubat itu menyesal, menyesalnya itu taubat. Itu yang pertama menyesal dulu, macam-macam kelakuan sudah digawi. Nang kedua karena tatkala sudah menyesal itu hanya digawi nang kedua, wa tarku zallati fil hali, meninggalkan dosa segera. Artinya bila sudah timbul penyesalan tuh gawian nang kadebek itu langsung baempih. Ibarat bahasanya tuh kan kayak ini. Misal nih lah, misal orang mabuk, belum habis lagi sejam, ibarat menyabu lah. Tahu juga pian sabu lah, tahu sabu lah. Ubat lah, kalau bagi obat-obatan atau minuman gaduk pas sembatan tahu aja lah. Ulun mahir melihat sabu aja. Nah ulun mahir melihat sabu aja. Sabu. Narkoba tuh, rancak melihat bendanya halus pian nang kayak apa yuk? Nang kayak apa tuh kayak gelepung tuh barang. Di mana pian lihat dan ada anak bola. Buahnya tuh alhamdulillah kan ini bila taubat tuh buahnya datang dulu aja selalu kotakan ulun kada sanggup menyalokot kenapa duitnya banyak benar aja. Ya aja lah. Ini siapa nih duitnya? Ada pang 8 juta aja. Sakantuan halus pian. Oh, jun gitu kan kalau kotakan rajin punya taubat saya insyaallah lah. Tahu aja lah pian orang mana sedikit banyak pian tahu aja tuh kayak itu ulun lah. Segubuan kayak itu ulun kumpulakan. Jadi amping tinggalkan dosanya. Ibarat kita diberikan Allah Taala kesadaran langsung. Begitu salukut barang-barang langsung jangan lagi dipakai. Itu yang kedua. Yang ketiga wal azmu a'la alla ya'uda ila misli ma 'amila minal ma'asi. Yang ketiga itu adalah azam, tekad nang kuat supaya ada membuliki lagi kelakuan daripada kelakuan maksiat tadi. Itu tuh nang harapan kita tuh. Ibarat main slot ketujuh ampih langsung blokir dananya di sisa. Itu tuh harapan tuh kayak itu betana betaubat tuh karena tak bulik pulang laku aja taubat pulang tak bulik pulang taubat pulang itu pandai kita ini. Tapi kenapa rajin tatkala mulah maksiat ini bisa tak bulik pulang ampe sudah mabuk seminggu tak bulik pulang bakasnya rutin sembahyang 5 waktu tak bulik pulang belang kambingan macam-macam kelakuan nih kenapa nah itu dijelaskan di dalam kitab Risalah Qusyariyah. Salah satu keluhan
seorang ulama yakni wa yuhqa dikisahkan ana Abi Hafsin Al-Haddad annahu qala, bahwasanya daripada Abi Hafs Al-Haddad yang termasuk ulama sufi. Apa jisiden? Taraktul amala kadza wa kadza fa'udtu ilaihi. Aku jisiden meninggalkan gawian ini. Kemudian aku tabulik pulang. Kadza wa kadza, artinya maksiat itu pas pembahasan bab taubat. Nah, ini pelajaran biasa kita. Apapun maksiat kita, biasakan. Jangan ditampakkan, karena kalau kopina jaminan Rasulullah hilang. Ujar Nabi, kullu ummati mu'afan illal mujahirin. Sebaratan umatku itu dimaafkan. Arti dimaafkan itu apa? Dosanya diampuni bila ia bertaubat, dan aib-aibnya, keburukannya, kelakuannya itu kayaknya kada ditampakkan di akhirat. Illal mujahirin, kecuali orang yang menampakkan maksiatnya. Dalam artian itu apa? Apabila yang maksiat itu jangan bertampai. Ini pelajaran ya. Ini terkadang itu bang orang hanyaran macal. Kada puasa berunga-unga di garido catok is. Banyak tuh orang alalang macal. Hanyaran bisa mabuk berkadang bertampai, permainan bertampai, saung ayam yang judi itu bertampai. Ini ada saung ayam yang paruhan gitu leh. Nang paruhannya kan bedaan, itu judi juga. Nah, itu orang hanyaran macal biasanya. Nah, itu jangan bertampai lah. Dan Allah Ta'ala kada pacang menurunkan bala di suatu kampung kecuali orang kampung itu maksiat perang-perangan. Ibarat maksiat itu sudah tergawi-gawian salah tuh bisa simpan aja, bisa simpan lah. Itu Nabi nang menyuruh menyembunyikan itu. Tapi wah ini kebanyakannya kebaca di HP. Ada kata-kata, hiasilah dirimu dengan maksiat dan jangan hiasi dirimu dengan ketaatan. Jadi maksiat kita bertampai-tampai aja supaya kada munafik muhaikam, kada munafik. Inilah artinya mempelajari sesuatu hal itu kada berguru, kada belajar. Itu kata-katanya Imam Ahmad Ibnu Athaillah As-Sakandari. Maksud itu mengapa pandang di dalam diri kita ini kelakuan kita ini maksiatnya. Jadi dinyatakan ketaatan jangan dinyatakan kita. Maksudnya bukan bertampai maksiat lain. Nah, ini tersalah kayaknya lah. Jadi jangan bertampai. Jadi ujar sidin tadi mengeluh juga. Aku sidin meninggalkan maksiat ini. Fa'utu ilaihi. Kemudian aku tak boleh pulang ke maksiatnya itu. Ini sekelas orang wali lah, kisah ini orang wali kisah. Tak boleh pulang sih aku menggawi. Tapi saya summa tarakanil amalu falam a'ud ba'du ilaihi. Manakala maksiatnya itu nang meninggalkan aku, maka aku kada berpaling setelah bertaubat kepada maksiatnya. Kada berpaling lagi aku sidin. Artinya apa? Tatkala kita bertaubat itu, ingatkan di dalam hati, tanam tauhid kita semata-mata ya Allah terima kasih pian sudah memberi ulun hidayah, memberi ulun inayah, memberi ulun taufik mulah ulun taubat. Amun merasa kita nang bertaubat, merasa kita nang asaharat, aku nih kawan ampih kelakuan, adanya tak boleh pulang. Ulun membuktikan anak buah. 4 ulun sekitar 3 bulan. Ampihnya menyambut, maka pengedar, bandar. Alhamdulillah guru aja. Berkat 4 majlis pian ulun ampih wa ini mabuk. Takut dia hinggalan leh. Dijulun pecang tak boleh pulang nina. Julun bujur-bujur lah. 3 bulan tak boleh pulangnya, mabuk pulang, nyabu pulang. Karena inya manuhanakan majlis, manuhanakan paguluan. Alhamdulillah guru berkat minta banyu kana pian ulun guru ampih mabuk adangi tak boleh pulang. Itu kada ingat lawan Allah Ta'ala nang itulah tauhid perlunya leh. Artinya makam kahamba ini harus ditanamkan bujur-bujur. Ini di dalam, anak di dalam. Yang manuhanakan banyu tuan guru, banyu habib, mandalakan majlis, jangan mandalakan usaha kita, ikhtiar kita jangan. Kita sekedar berikhtiar berusaha minta banyak kasuan guru, tolak ke majelis menuntut ilmu supaya ampe nih kelakuan kada baik, tapi tetap ya Allah ini semata-mata kudrat kada pian je. Nah itu nang bungas insyaallah kada tablik lagi jisidin. Nah, itu cara taubat tuh itu. Nah. Jadi itulah masalah taubat. Jadi apapun kelakuan kita, bagaimana memperbaiki diri, bagaimana siapapun kelakuan kita tuh ada aja jalannya, ada aja. Nah, mantinya apabila melihat pelaku maksiat di kampung ini, selama inya kada betampai, jangan disambati. Kalau nya betampai bang sambati jangan ada foto kan hukum gibah.
Di mana dalilnya? Bukan kitab Al-Adhkar Nawawi. Jelas. Orang-orang nang maksiat betampai itu sambati aja kada masuk hukum gibah. Tapi kalau ada maksiat nang orang itu sembunyi-sembunyi aja kada tahu sekampungan tuh. Itu jangan digibah-gibah. Karena apa? Kalau kepinginnya bertaubat, intinya jangan nyebut-nyebut. Si anu tuh aja. Pian tukang nyebut penyabuan ulah ada nyebut ngarannya lah. Ada kalau lain nyebut si anu si A si B C, jurun si otos kadung binu tong naga binu tong terambang. Beda. Biasanya tuh. Lain gibah itu lain lah. Jadi biasanya itu apa? Apabila pelaku maksiat taubat, tabulik pulang, taubat pulang, bagamatan kita merubah bagamatan. Kita ini masalahnya umur ini kada bau. Beratan ini nang dihaulin berapa tahun sudah dihaulin. Ada bau, tinggal kita aja hendak memperbaiki diri kadakah hendak memperbaiki diri kadakah. Lagi apa mudaan pasanlah hati-hatilah pemudaan lah. Jangan terumpat-umpat. Ngalih lian nih zamannya lain sudah. Slot, judi online, apapun udah. Usah. Ada seumpatan nangga itu. Jadi hasil lah. Kalau nya hendak sugih itu begawi nang begawi itu kan belum tentu sugih. Kadada pangagilah tadangar orang sugih benar tuh empat permainan ada habis terus. Hah? Tete. Dosa. Kalau hendak sugih itu begawi nang begawi itu belum tentu sugih lah. Itu aja asal. Nang nyata-nyata aja begawian deh. Nah, itu aja. Nah, jadi dalam artian masalah taubat tadi menyatakan apabila sudah kau merubah kelakuan, ingat itu semata-mata pertolongan Allah Ta'ala juga. Itu harapan kita tuh lah. Ayo jalan ngapa kelakuan bagamatan nang kurang baik tuh bagamatan dibaikilah. Ya lu jujur aja, paling takutan lawan orang-orang ahli maksiat itu orang takutan. Karena apa? Sudah melihat di majelis seorang itu nang umur 40 tahun, 53 datang ke majelis betaubat tubuhnya membunyi untalan pertama adalah. Ini tagu-tagu udah kami tagu-tagu. Masalah parang singso macam-macam ada tahan ya. Nubuhnya tuh bunyi untalan. Karena mengaji Quran begini ikrar kan kada bisa lalu bang. Alif ba ta tuh yang dikaji sampai bisa baca Quran nah bunyi mata ulun titikan. Kenapa? Untungnya julun julian. Ulun anom sudah kawa jadi guru nih sambatannya. Tapi julun tentulah katuhannya baik. Buhan piannya julun mabuk iya, menimpas orang iya, membunuh sudah tak penjara keluar masuk. Hendak mati nih julun pian bertaubat bagus benar gitu nah. Alamat selamat julun pian ulun ini apa kabar itu teh. Ini kita jangan pernah menghinakan orang-orang itu. Terkadang satu mata Allah Taala berpaling pian. Nang sulit apa? Kita rasa bagus, inya pelaku maksiat kita sambati sekalinya taubat. Kita nang piasa. Hati-hatilah, hati-hati jadambi ancamannya ganal. Man da'ayyara akhahu bi dzambin lam yamut hatta ya'malahu. Barang siapa orang nang maucar acir, manggusip kasana kamari, menyebarkan kasana kamari, memandir kasana kamari dengan dosa-dosa, dengan aib-aib saudaranya se-Islam, lam yamut kada pacang dimatiakan Allah Ta'ala hatta ya'malu sampai orang menggawi kelakuan kayak yang itu juga. Ini bila orang yang disambat ini sudah taubat. Orang tuh mantan penyabuan, taubat. Ini kita sambati ucap penyabuan. Sekalinya orang tuh udah taubat, awas sekira bila kada istighfar kita nang pacang menggawi kayak itu atau anak cucu kita anak. Ini sudah banyak belum saksiakan. Nang rancak belum saksiakan tuh di kampung-kampung tuh. Nang orang kasus betianan bedahulu. Kelakuan itu jelas kada baik kelakuan betianan bedahulu itu zina. Tapi ada sebagian montong-montong acil-acil rempong. Montong tuh lamis benar. Dari pengelamisnya. Pokoknya bila tahu itu separuh kampung tahu perbedaan itu. Wah, anaknya sudah nikah berduanya padahal. Belahir dan anak bertaubat udah dua laki bini tadi teh, nang bezina tadi teh sebelum kawin tadi kan. Beanakan disambat terus, anak zina, anak kampang, anak haram ya. Ada lawas nang montong aceh-aceh tadi. Beberapa selang tahun sekitar 10 tahunan apa nang terjadi? Anak sidin bebinian dua ikong, kaduanya ditianan orang berdahulu.
Lu pernah beberapa orang mengamini angka itu. Artinya hadis Nabi itu ada main-main. Artinya hati-hati kita nih bakal lakukan hati-hati benar. Itu adalah. Jadi bahasanya itu apa? Masalah taubat. Ayo sama-sama kita memperbaiki. Kada ada yang lebih baik tuh, kada ada pandang diri masing-masing, kekurangan masing-masing itu aja. Jadi mohon maaf, kiranya itu aja yang dapat ulun sampaikan. Mudahan ada manfaatnya gasan kita beratan. Mudah-mudahan berkat perkumpulan kita pada yang turun rahmat